O'ö ba fataro. Tobali, börö da'ö ya'ami da'a, böi atalisi ösa. No mi'ila zolulu fa'auri ba khö Zo'aya ba. No mi'ila zolulu iraonora isa tua da'ö. Mifaigi nga'ötö misto. Terus bukti. Mifaigi zolawa-lawa bakha ba gereja gö. Samada-mada ba gereja, ba gereja langsung tegada. Si lö ba dödö. Faigi gö, si lö ba dödö. Ba sö, ömane wöi, So'aya be tado si manö. Fao ba gia, na u'o'ö khö Zo'aya sa'ida. Ure ito ya'odo. Ah, tehalö wa'ö no fofökhö na wömöma. Ah, tehalö wa'ö no khö daburu soma ba na no mate ia. Ah, tehalö wa'ö no fabu'a no latanö ba. Yo, no rugo. Ha, samete, 2 mete, awai khö ba gafuya. Tidak ada kan? Lafaua no lai. Da'ö wa'oi fakö itou ba utugu. Ideha wa'a zamahu'a ola da'ö. Amen. Amen. Möi tarau sai. Lö lagi lumban. Fo soal lembang. Abi tinggal tu. Padahal tu besar itu. Mana ada faya-faya wanita dah itu. Faya ba so Yehowa na. Lö itörö daroma. Ba da'ö nia dödö, no kalai, ia da'e soal, bolo gödödö sai. Dali ndra'ugö Lowalangi, u'o'ö zomasi, ba töngöni ihudeu idania ndraono, ibalö idaubani pada ibehe Lowalangi. Ba nifao'ö Lowalangi andrö, i'o'ö ba zinunö 103, imane, faebua dödö Yehowa, götö-götö wa'ara, ba solau satulö, ba soloroi sa, ifao'ö irugi ma'uwu. Idahe, kedua, soloroi sa Yehowa, samalua, ibe'e dadaoma ba zorugo, ba fa'asalawa gitu. Andrö saohagölö ama, ibe'e dadaoma ba zorugo, möi öno. Ibe'e khö tou gita. Böi mulö'ögö ama. Böi mulö'ögö, ae bakha ba. Lö gati-gati ugu. Hulö zawuyu böi ita, ae bakha ba. Falö tebulö khöu zorugo. Ufaigi ta'e ba zi lö khöda. Lö hare. Ae rawa, mida manö khöda. La, dua lo gidanya. Oi, oi, kawau tu tu lo kamu dia tanya ya, ma furi, furi. Furi. Lö wa'e lua ha tou ma'alu lö gidanya. Aduh, ni hawa mo gia mira tangsu. Lö itörö tödöda nomada. Lö itörö tödöda nomoda. Dania kana ada. Ha sambua duda. Ba niŵa'önia dania ba lusa furi andrö, aporu nöfi andrö, ero sambua aekhu tou safiku fabua. Ba aefa da'ö sa'ae, masuk abua tua danö, aporu nöfi, sambua do'ö faguri danö andrö. Lö, ba ha si safiku fabua andre, ha sambua ngawua te aboto tane na ihadia andrö ya'o. Fatua lö da'ö. Fuli wa'aurimi khö Zo'aya. Ia tadi si gölö, ahuli dödögu. Lö lahiri sa khöda bada. Bada so. Lö omo wöna sa lö ono khönia. Ba ösi wa'akayo. Ba afökhö si'ai ba khönia khö Lowalangi. Ba da'ö ba hebe. Ha? Lö so Lowalangi ba dosu pria, itu jabatan, kekayaan, rumah, man. Oroma kedua. Famati fanötöna fa'omasi, si tölu andrö sebuania fa'omasi, nilau fa'omasi si sökhi, da'ö nisura Lowalangi, da'ö zamasao ba tambelewa. Hadia so ni'esi ba wa'aurida, he ono alawe göi. Hadia so ni'esi ba wa'auri selama so ba zinga datuau. Hadia so wa'uso dödöda talifusö, hadia so lakhömi khöda satuau. Na so da'ö ifao'ö Lowalangi nono dagu fidani. Ba ono alawe si sanörö-nörö manö ba, arörö manö ba, merawi binia, ba ga'ama, ba yang abale, bolo bedödö, kumane ba ndra alawe si, ba ndra matua si fari wa'ae tadi. Ba ina alawe si sökhi bua-bua, iperhatikö niha da'e da. Masuk ke grup, ha, bagus. Fariawe, faköi. Da'ö fetua ba nono alawe ba ono matua fariawe. Ba aetu khöu dania, he alawa ba aetu khöu. Awai, awai gayagu be ono matua ndra'odo, awai. Tata caragu fakhöu dania, so kelebihan, ero fakhöu ndra'odo ba ami abi ba, oni boho khögu ba ini. Aetu ba alawe. Ahai, matua la, laburu. Mudo, gafökha, fa'ududu manö na afökha na mabuböi ha. Cara-caranya wai da'ö de, ba da'ö-da'ö, ba, jais ya'o. Apa tu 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 da'ö si mure-mure manö na matua da. Ai fa da'ö fa'ududu ano, ino mate nia khöda dömö ito. Ba ha baga lagu göi. Yo he bapa möi tu, gofu bisa. Na he wai gofu bisa. Hana mukö na ba tu. Hauga matamu ibu-ibu, ono alawe. Hauga matamu. Ö'ö wamataro zatua, ö'ö wamataro ndra enoni. Ida wö ndra Fetero me no ra'o watua, ba, wamataro pahulu ira. Da'ö wa ha khö dödögu ndra matua ba gidötö da'a. He ha sa'ae kau, ma'ifu ba, itöngö ndrongonia dania. Ba, no anandrege da'ö. Era aefa itöngö wai tafari. Era, aku dödö ndra ba. Börö na lö seha ia dania ogoho'ö ia mangawuli ba ökaza niha bö'ö, kan? Lologo isomoto. Ya. He talianu wöna no ta'azökhi, ba. So. Böi sili-sili ia ba, akha fakhö ia ba dawönia. Alua no zi no mangowali begitu. Hala faigi ndrongania. Ya, hawa tö-tö ia. Tene tö-tö. So ba kölö böi akhö ndrongamö ba ifaigi-faigi. Kölö böi hawa ta'ö. Puji Tuhan. Wa ya uwöra wa'alawe. Na lafaigi-faigi ndrongamö. So kölö böi hawa le. So irahasia khö wa'aurima. Böi te'oya di Lowalangi ba wa'aurima. Itu saja. Na tategu da'ö, oh, hemo ba galawe da'e, tewe. Jadi tampilkan dia, berani ia möi pada zato. Jadi so rahasia no mege, hati-hati. Jaga diri, awas diri. Ya, sahabat kepada Tuhan dan sahabat kepada keluarga, bawa di hati. Na so khöda da'ö, ba da'ö söntrane da'ana, sanolo da'ö, ya'ita si so ba botu ba dödö. Sohalöŵö ba nomi Lowalangi ita. Sohalöŵö ba nomo Lowalangi ba faguru, ifahowu'ö Lowalangi nga'ötömi. Da'ö ba fasala ndraono solawai ndra guru, samada-mada khö ndra guru, böi no guru, moroi ba da'ö sö pendidikan. Ya, moroi ba da'ö. Ba ha ba da'ö lalawa göi ndra guru da'e. Lö khö, lö ba khöda ba da'ö. Andrö manö fahati ba kanto ka. Ya! Aha! Ai, da, imane ba, imane gi ba guma'ö guru. Ya, da'ö khömö, lö ba hafi sa. Falawa guru da. Sama, da'ö. Faoma so, sa praktik. Ai, fadö. Ya, di guru. Uya, ira guru ide hono. Ai manö. Ta'ohe ba wangandrö dania, haniha zi sugu-sugu selama da'a ba SMK da, tolo Tuhan Yesus. Pilih di antara guru honor ini dua orang. Pilih siapa dia. Amin. Iya, ahulu kan ada wadah masih mane-mane. Buktikan khömi da, möi do falua Natal ba hili doma yawa SD. Ba, telezara guru honor khöra. Ba wa'andrö me da'ö. Hadaro hadatö. Tuhan memberkati lima orang total. Jadi, ini kesempatan. Ahli dödögu ida, lö mamoni. So do ita dödöra. Ena, lafada, ahli manö ba HP. Ate ke böhö ba HP ba. Ba ha ba lö kita. Aduh saya. Hanya satu bintang yang kucinta. Aduh, bener banget gua, Bang. Akan tercapai tujuan, aduh. Jangan dulu. Jangan. Jadi, jangan dulu, Bang. Bukan. Iro lo dadu. Apa na SMK baik? Molo. Aduh, molo. Ya, aku ke mau. Anu, anu, no ba molo ira. Bang, bang, komunis tu. Ya, ngari-ngari. Ya, ugu berbang. Lö ba SMK da, saya pun, tidak ada. Ba, no ibörötaigö i, labörö-börötaigö, lacoba-coba, lacoba-coba. Ba ha, sangagu börö ba milai, böi coba-coba. Ba ha. Contoh. Bang, ada HP saya tetapi tidak ada pulsa. Bagaimana, Bang? Nggak apa-apa. Berapa? Terserah padamu. Ini deh, 50. Kayak bagaimana, bagaimana, börötaigö saya. Maka telu kali, empat kali, ifagoro dah. Imane gafuriata ki sampai beli pulsa. Bagaimana pulsa selama ini, Bang? Yo, terserah padamu apa mau saja. Ini kan, böi panci horö, ai kuba. Toasa böi fake ia. Awali kita no fahom, no ine homo-homo no lagi khö zatu. No ine khö nononia, me sikola ndra'aga andre, itörö-törö tanö. Ba siolo ia satua. Era no fa, no iboka garo. Ganuno ho ndra'aga. Ha ganuno zolohe, ba ganuno ho ndra'aga tanö bana. Ai. Ai, saohagölö wöi da'a. Lowalangi no tolo ndra bapagu, satuagu. Örorogö bale. Örorogö. Jadi da'ö. Jadi da'ö, oh, ba matara. Ahulu'ö ba dania. Wa itarele ahulu giri dagi andre. Ya itabe. Hare so girimö na lö sasika. He agalau gi ada na nona sika. Ba aefa da'ö tabe girida, ha si ndrege ba ngöfi soita, ba zabakha si tou. Ba da'a wa sika giri, fayawasa. Lö aoha na sika fayawasa. Ba fa'abe'e tanö. Ida wö, mamoroi dua wa sika giri da'a. Da'ö wa fa'uwu manö dania lö manö ahulu. Aefa da'ö. Fatisano gede fakö. Asi, mato 20 wa sika giri, ifa'u. Lö wa nihalau akha nono guro. Dania so de solo. Bertobat. Böhöli wa'abe'e danö. Böhöli watiusa. Böhöli wa'abe'e. Contoh ba ginötö hari Natal. Iŵa'ö taroma li Lowalangi. Tenga soguna khönia, yang lagi dalam sana khönia guna khönia. Ube duma-duma khö ndra ibu andre. So dotasi ena'ö mato walu zinoa. I'öli dambua tu. Siwa. La, tödögu ena'ö ina, me si mane da'ö, no puas ndra'ugö wamake ba. Be zi sambua khöra, ba halö zi bohou sa'ae. Ba omo manö ba kabara, akha irasakan ma'ifu omo khömö andrö ba, be khönia. La ba 20 mbarö, 2 juta mböli mbarö da, be khöra zi 500 mowöli ba, be, ya, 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 da. Lau, ya, da, kalua göi da'ö gö. Ayo, sesama khö Yesu ndra'o. Mane, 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 mane. Ba ohe na mate. Oya no khö zi mate ba na la tatulu ia wei mama mö khö da pekuni. So, omo mo ba kita. Jadi, aduh, ibu aku ale. Na mene ni khö Lowalangi. La, no ahulu. No ibu, no dia kebutuhan lebih. Ba, ya ba da'ö, ba törö tödö zi numana. Lau ba, iza ba zinga da'ö, iza da'ö ba, iza da'ö. Fatua ba. Lö ohe na mate, apa zi fao khögu? Ya, tapi lö ua bakha ba rumah, börö me no tohona ba dödömi, tuku isi no mifobörö da'ö ngeda'ö. Da'ö ia. Da'ö zi no fao khö Yesu. Da'ö göi tödöda Yesu ba wa'aurida. Tafalua. Tenga hali. Dadae börö. Faböi, tafalua. Tobali börö da'ö ya'ami ira ama ina talifusö. Wa'ahulu Weterono mege, börö me no i'owa wamatara. Ba lö rörö ba mbuala. Ibe'e dana khö Lowalangi. Tana khö Kaisaro göi be'e. Töra sa'ae sa'ae, fa'ohodo da'a wanema howuhowu andre si no alua khö Wetero. Samuza inötö, so zohalöŵö tou ba gulidanö da'a. Lafazökhi menara khöra 200 mete wa'alaŵa si yaŵa. Ba hewisa da'ö ma'u'awai. Ba mu'au'au gafalo duka si yaŵa mi'ohe khögu siku. Lö manö laro. So lala wogaoni khönia wa la'ila ia. Ifazizibö.